Вай блокировать йина 40 аккаунт ю, алхьамдулиллахӀ, дӀайиъна ю иш. 70 видео ю вай дӀайиъна. ТӀаккха дукха болчара, алхьамдулиллахӀ, профилаш дӀакъевлина, суьрташ дӀадехна. ВаллахӀи, вежарий, результат чӀогӀа ю шуна, валлахӀи, юкъ, валлахӀи, юкъ. Дукха мо аккаунташ дӀакъевлина шаьш чу довла, эцу поиска чу хьовсийша, мел дӀацӀандаьлла церан питана, мел хаза ду цу чохь. Аллаху акбар. 40 дӀакъевлина вай аккаунт. 70 видео дӀайиъна, уггар цхьа боьхерш дӀайихина. Метта хӀоттош берш а цара атта ца хӀоттайо шуна иза метта дуй, ахча дала деза шуна церан метта хӀоттош. Цундела и санна долуш долу зе вай царна шорта дийр ду, уьш къарбаллалц. Кхин агӀо болуш болуш бой вайн заблокировать. Царна тӀаьхьа а вай болх беш бу шуна, шек дӀа ма хила. Кхаъ хир бу шуна, иншааллахӀ, дуй. Дела дахьа ду-кх. Вай цхьаьна дега цхьа хӀума бохуш дац-кх. ВаллахӀи, дац-кх. 40 ду шуна 40 аккаунт. Вай цхьаьна дега цхьа хӀума ца боху, вайн АллахӀ тоьал ву-кх. Я цхьаьнгге репост, я цхьа хӀума ца боху. Йинчуьнга АллахӀ Дала шен гӀо дийр ду. Амма вай цхьана дена тӀе тевжаш дац, вай АллахӀна тӀе тевжаш ву-кх, цхьаъ ву-кх, шен цӀена цхьаъ ву-кх иза. Шен орца бен шегахь ца дехуш, орцах ваьлча, шен бен гӀо ца луш верг ву-кх иза.